Ni mafanya ndingofusa zoli muli balipo. Okay. Ine ndifuna ndijokepo. Ndikupita kwa abusa kuja nde. Mwina mwake tukumana museo mde musadabwe kwambiri yayi. Kwa abusa ya monga muzwila kale ni mavulo ali nyumba ndefuna mwina mwake abusa ajarithandize. Mwina ndikukhala kwa ndi mwana abale inu. Musina mbilo saka mwana muja. Azithandiza tingoyesabe. Ndikupita papa ndeti mukamabwera muzango samala ku nyumbayi. Mwina ntobwera kumochedwe. Yabo. Mukatelo to mulindi bamuna yena ati? Mamuno ine ndiwe kaniboma ndikwanya ndijani nyumeso mandi pase wewe. Ndila ngashimene mushedwela ndishani. Ndimaseka la nyumba monga muzula mayi abakhoma ndimatsuka limbali yani. Musachilo khaya ari mwauve yayi. Iwe nangapaka shoche mukufuna gondolo zate mbafu. Ndikubwera pompano. Tafulumira ndatenda kale kuno. Ndikubwera papa. Ine ndatenda kuno. Tafulumirani. Papa ndikukwera. Ndikubwera. Ndaenda kwambiri. Zaumangira police building yeso abasa. Zaumangira building ya Chabe. I'm happy. Nduza, sifaka. Prase. Takulandirani? Sa thokoza. Kana masuka nditi? Siko mwambiri. Ndiyeni ku reception. Sila ndaona. Silo kujelo kwambiri. Okay, kumande mwasowaru bakalira. Munachoka hapo? Kuna ndabwazi. Ole, mama mimi nali free ndaje hapa. Kumana abande malimo usawanzora adzazi. Pata weekend. Komano ilipo room ina yake au ngojeza mudango saa 5 minutes. Okay. Nenga nimusali pajangu mukuzongwa digiri. Pepe digiri? Lera digiri. Avomera madam. Pega nditi. So, what's on? Todenda ulai. Oh yeah. One bright phone. Nadi mzani basa. Ndaro bana aziz. Nadi mzani basa. So of course ndi mega farm ku Kasungu. Serious? Manager wakisaba chiro bwino. And I was thinking na kuti muna ndi iwe ubite adawo ni ngabasa muna zoyira. Amene uli naye kumudziwa? Zinkasi wanga mudoko. Iwe. Usikala kwa mundikazi wene? Ndikazi wangu. Usikala kwa mundikazi wene? Yolakaje. Wasazima mbama. Mundi wakulu sona iwe ndinokwatira kuma muli kulumo sona. Zukuza? Mundu wakulu. Zukuza? Ndrama ndizako? Ndrama ndizako? Mundu wakulu. Sali imeo. Mundu wakulu. Mundu wakulu. Mundu wakulu. Mbako sivene munazukila sisa sivene. Akula apa ndiyakita wafa. Ndikubera kuti video iyi yakusangalasani. Osaka kupanga like, share, koma subscribe. Chifukwa imeneyo ndi support imene mukutipatsa. Koma nkhani yofunikira ndiyo kuti kodi furniture yanu magula kuti. Tikunena atu kuti tili ndi right furnitures imene tikupanga mipando ya mtundu wina uliwonse. Ngati mwe ndi design ya mpando umene mufuna kupangitsa, titumizireni tikupaseni quotation tikambirani. Tikunena atu kuti ku right furnitures tikulola lay-by. Mutha kumalipira pang'ono mpaka pamene muzamalizire ndalama ndikutenga mpando. Ndipo ndikunena kuti right furnitures iyo ndiya ineyo osati kuti ndiya munthu wina. So mukamayimba manamba zamene akupasani musiwa mukuyankhula ndi ine kuthandiza kuti mukudziwa kale kuti ine German Squad sindingakupangeni chipongwe ndikupasani katundu wabwino. Tionanso wiki yamawa. I love you too much.